niphai tarik pho thang achiklo lakha inkoi rahini sarupathar contingency kaparlo japra langso cultural complex along Gossner Evengilical Lutheran Church Karbi Anglong Karbi Pastorate thongke prathok Aphong Ningkan Asek amai kapaman pon bangso ajai mekedam tang niphai ke thom thang achiklo pen bang cheng pon si pini niphai pho an jai mek pajut pon lo jai mek cheng Aphong Bishop Manipur Evangelical Lutheran Church Right Reverend Dr. SK Malulapan kang thumkarne asai padupon lo lason si pini kijut siar ni mate bom khuru karcho amai kapang cheng pon lake kor phai sir cap adapen pangcheng pon lo mai cheng Aphong coordinator seva bharat borsing tiso ahin pensi mai chari ponsi mai pangcheng pon lo lason si pini ajai mek kapang cheng pon alhi kapachini pon Reverend Barnabas terang hin pensi pachini pon lo lason si jai mek ateng pendam si ke cheng si radatu lun jirjirni lun pon lo lapen adun thu dan kirum lapen adun thu evangelist ronchit terang Bethel GEL Church atum chepari den pon lo lapen lun chetok kelang ikan ahin pen kewang atum prekjam alun kan chepatte pon lo lapen adun thu Sanpi Priscilla Hansen biahin pensi Bible kanche porhi pon lo lason si adun thu Right Reverend Dr. SK Malu ahin pen kachetong dun arato anapan jumesen arna malam than ponsi thongke prathok Aphong Ningkan Asek amai kapaman pon misen me pen pachun pon lo Gossner Evengilical Lutheran Church Karbi Anglong Karbi section Karbi Pastorate atum patai thongke thok Aphong amai Ningkan Asek amai pi long so tarik ke thom pen pini phoan ke kijudar ni lo la sila bangso a thim la bangso ni tum ke an pon ke kroi ni tum ke kroi pe thim chot tha ko la bangso la ke bible ang deng lo luk ding pi kroi si le pe ni so pho la pe bangso lam ke than atum than bang atum ni tum ke pha pon la ke bangso Manipur Evangelical Lutheran Church Bishop Right Reverend Dr. SK Manlun Lepente Karbi Anglong Labungso United Christian Forum President Lepen Dipu Senior Pastor Labungso Reverend Dr. Solomon Rongpi Lepente Nili Bethang Nili ke like Gossner Evangelical Lutheran Church Labungso Northeast Diocese Long Vice President lo Lepen Nili Karbi Anglong Unit along like nili chairman lo la pendili long non la nili RV na tu ke do la ke nili associate pastor permanent vice president la ka ding long lo hello Rongal Borapen Lawrence Lekhe News 24 Karbi Anglong